Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриини саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү бириим геройа Айсен Борисов, кини дьиэ отделкатынан дьарыктанар, бэйэтэ дьарыктаах. Үтүө күнү. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ, оттон бу биһиги биир интэриэһинэй эйгэҕэттэн бүгүн киириэхпит буоллаа дии. Аны дьэ, көрөөччүлэрбит ото бастатан туран бу өйдөбүл туһунан кэпсиэхпит, сырдатыахпыт буоллаа дии. Онтон бастатан кутанан көрөөччүлэргэ бэйэҕин билиһиннэр. Аатым Айсен диэн. Бу уһаммытым уонтан тахса буолла. Профессионально. А так, бу меня так мээнеттен дүгер этим. Дьиэ отделкатынан квартира, дьиэ отделкалар этим. Онтон мас дьиэ отделкатын атын дьон хайдах оҥорорун наһаа мунук достойбаат оҥороллор диэн бэйэм толкуйдаан бастаан лестница оҥорор этим кирилиэс межэтажный лестница онтон дьэ аан түннүк турар хаалбыт манныктары оҥороп бу аан наличник табыллыбатах наличник холобур курдук холобур курдук бу үһэттэ бу үһэттэ бу барта клееный Оннук клейден оҥоробут. Краскалаан финиш бартын оҥоробут. Сөп. Ол аатыттан холобура дьиэ уонна короба турар турар. Онтон эһиги кэлэҥи бартын Атын дьиэ дьиэ короба турар. Морон бираат диэби курдукта. Вот, аха. Мостатын потологун, стенэтин, аан түннүктэрин кирилиэс оҥоробут. Тоһороҕор постоянно клиеннарга бу мебелин хакастыллар, ону оҥорон биэрэр Ол ол биирдиилэр биирдэмит. Биирдэмит аа бу остуол оҥорор дьон. Аа. Детальдара быһыталлар. Билигин бу шпаклевкалыы дьон, шпаклевка диэн. Дьэрэ. Шпаклевканы бу бу холобура бу көстөр да? Бу көстөр аха. Аллараа тутар. Шпаклевка диэн маннык шпаклевкалаут. Бу колерованный диэн бэйэбит колеруйдуу. Аа, красканан туттан берэҕиттэн. Краска терпестин Бу арыытын хотоллор ол иһин маннык обязательно көтүрүллүөххэ наада. Потому что арыы тохтообот. Бу кыраат маннык маска манныктар баар буолааччылар. Сөп. Бу бу маналан бара маннык просто. Тиннэн биэрэ. Тиннэн биэрэ. Сөп, сөп, сөп. Бу баар бу. Оробут. Дара. Икки тоҕунан маннык. Бу мантан баанылаан, онно просто хыбан кээн. Аха. Аны бу холобура өҥө маннык Өҥө маннык бу хара маннык буолар. курдук буолар буллаа да. Ол иһин хараннан тохтуур. Потому что арыы тохтообот, маҕан буоллааны маҕаны хаппат. Аны сылаанис. Сылааньа. Дьэ. Бу остуол көстөр өттө буолар. Көстөр өттө буолар. Манна миэхэ диэн бу көрөн барапиналар бааллар. Маны баттан шпаклевдаан баран кэлин шлифуйдуубут. Оччоно хадары бу творчество эмиэ баар курдук эбиппит дии. Соннук Дьон хаамы сүрэҕэр билбит. Да? Тоҕо? А то бу тох баайбыт. Например, бу остолбут атаға сытар дии. Ага. Бу же шлифуйдаммыт. Ага. Бу маннык Э, бу состояние маннык болор. хайаабыкын кэнниттэн да? Маны шлифуйда Көстөөтүн гына чак раскалататтан олох буһаттай буолаалар. Э. көтөтүн дьолгудук болар. Очоҕун олох кыдьык туохтаах эбитти. Үлэ бөҕөлөөх диэбиккэ дылы Аа, биле хас бидди кыра деталин барытын барытын шлифовкалыхына Улахан бэрэбинелер иннин буолбатах буолбут да. Аа, уонна дьэ оччоҕуна бу эйгэ хаамай оттон тугун хайаатын бу манна аха тугун хаамай хөбүлүүгүнүй тугун астынаҕыный тугу бу идэҕэ хайдах таллын уопсайынан биһиги уопсайынан хас да буолан үлэлиибит үһүөбүт билигин пока биир Мин чисто заготовка отдел, ну, бу покраска, шпаклевка отдел, ну, шлифовка. Вот, и Сергей диэн уже монтажка отдел, уже хомуйар хайыт Вот именно ту объекттарынан баран бир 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 объектка туох ты дени краскалыйдыр, де потолок краскалыйдыр. Бу туох ремонт диэн бол туох диэн буолбатах буллаа дии атын ремонттан атын курдукта. Отделка, ну, бу туох буллаа дии, чистовой болар буллаа дии. Уонна атын Дьиэ ремонугар киирсэр эмиэ. Киирсэр буолла Потому что, например, хыл аайы икки үс объект ону бар буолааччы. То есть сыһа туруорбуттарын, сыһа оҥорбуттарын көннөрөн биэрэр. В основном мутунньук онно туох аанайдаана буолааччы. Отон дьиэ холобура бу чааһынай дьиэҕэ үлэлиир буоллаххыт бутта чааһынай дьиэлэргэ. Ону буллаана холобура хас биирдии дьиэҕэ иһин отделка наада буллаа дии. Ол иһин бу туох эйгэ дьигинэн адьахай оттон туох диэххэ сөп буллаа дии. Оттон дьиэ тутуу кэнниттэн оттон хин биир дьиэ тутууну кытары тэҥҥэ сылдьар курдук буолар буллаа дии. Тэҥҥэ сылдьар. Сөп. Төһө востребованный диэххэ хатта. Оттон билин бу соцсетин бар буолан, YouTube бар буолан дьон көрөн көрөллөр буола хоҕуруун например хайдах оҥороллорун отделканы вот ну диэн ону төхтөр маараллар бу. А ол иһин маннык оҥоро сатыырым. Бэйэм Курскайга баран үөрэнэн кэлбитим Белгородскую область. Э, анаан анаан менен Курска үөрэнэрим. Ото специально бэйэм барбытым. Кини тибисэн баран, онно үөрэппитим. Ол онно радио көрбүтүм хайдах оҥороллор. Просто баран үөрэнэн бэйэм баҕабына. Аха. Вот. Онон да көрбүтүм хайдах оҥороллорун бартын. Бу, например, бу барта көрөөт барта клееный биһиэне. То есть мас бээтинэн маннык барбат. Деталь. Короче, мантан кэтит буолла маһын уже эрийэ барар кайы. Уже көнөт көнөт турбат. А маны клейдян оҥордох. Клейдян оҥордоххуна клейдиэххэ наада чоҕун туктурун үөлээх болар. Сөп сөп. Онтон дьэ оччоҕуна ол аата саҕалыырга төһө ыараханый быйдаҕа быйдаҕа? Саҕалыырга мен саҕалыырбар ыарахан диэн туот. Мастербээн мастерскойом хуота. Вот, онно аренда, блин, да, аренда төлүүр Он инструмент вопрос. То есть инструмент бастаан туох чэпчэки инструмент этим, китайский. Ырбабат это аналар. Профессиональный рынок барбытым. Фирмалары. Фирменные девятка. Вот, ну, диэн Тут олар үлэни оҥорон баран. Сенатыгар эппиэттиир эбит оннук да? Вот, оннук инструмент лаһатын. Ото холобура дьэ бу көрөххө хаптуу холобура ханнык инструменнарына билин хаамай туханаҕыный, хаамай хөбүлээн. Хаамай наадалаах. Хаамай туттар инструмент барта бу маннык. Дьэрэ. Бу балата бэйэтин миэстэлэригэр турар курдуктар дьэ. Бу, например, аан түннүк турар бар, бу инструмент бар. Дьэ. Аха, хас инструмент? Аңарда санна. Аңгар, киштиир, макита, электропила. Вот. Бу фрезер билим баалар жабылыктар. Манан уһуор оҥорон раһанайын бар. Муну хыналах баяды биирэ балтарай. Бу аннык кыра туохтя. Аа. Хэп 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 шпоннар. Аха. Бу маннык мас узорун оҥорор. Аха. Иә. Постоянно отлаах дьан. Оҕолор мара хаччыгын кэрэйи хоха наада. Ага. Вот, например, маннык инструкциялар объять надо. Да, көндөрөн иһэкка камера диэки. Чем больше, тем лучше. Бу простой оҕустар. Аха. А то хадах туттууларын киһейдэ курдукча. Клейдерге, клейдерге алан баран, кем үс маһыманы тураран баран. Аа, бу бу үс мас хаярнаа. Аны туттара просто. Сеп, сеп, сеп. Ири туганы туттар боллакана бу мас камсы кетерген. Туттара. Аа, сеп, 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 сеп. Кыжыктаҕаны яхта. Мастерскойга элбэх буолуохтаах. Аа, сөп. Темиэхэ билин төрдөн штука бар. Рааны. Аңарда сити төрдөн штука. Аа, интриһинэй. Сөп. Мен төрдө тахса да. Мен раз маны бу самоделка. Маныктар ыйын оҥостобут бу эмиэ бу клейдирге. Маны манны уран баран маныктан тоттара. Эй, бу бэҕэ оҥорбуккун. Ааха. Холобура маннык курдук хэп түбэһэр наһаа холҕо буолуо диэби түргэнник бэҕэ тоҥорор Бар да буоллаҕын, например, бу маннык готовый наҕыс тыһынча. Аха. Онтон инник түргэн бэҕэ тоҥору хоту. Лаһарыгым уппар. Билигин бэйэн оҥосто буолуоххантан хэттерин атабыс Сваркалан бэҕэ тоҥорор. Лайфхак курдук эбитти. Көрөөччүлэргэ на заметку диэххэ да. Аха. В основном биһинэ маннык ручной уонна переносной инструмент. Я отделкатын оҥоробут улиһин биһи постоянно, например, бу рейсмус иин диэн ыйаһаннааҕы, например, профессиональный лаатаабаппын промышленный. Потому что кини вот, например, улахантан бырава күз биэн киилээх. Аха. Вот. Маннык кыралары лаһатыгын, ыйаһына кырын. Идде үлейге. Переносной болар. Переносной болар. Эбиги эһиги на объект үлелигит На объект болуша булази. Аа, Манна биһи чисто белемнибит Аха. Он объектка баран установкатын тугатан основной это объектка болар. Отчоона хена бу бу туоҕун намара хими база курдук Бу чисто база курдук. Ди? Аа, улаата. Хорошо. Аны бу мебелгитин тохутун скапкытын эме бэҕэ туттун. Хатыын дьон оҥордоххут чыбытта. Бу бу үйэ сылдьар остуол ыйын баратын маарын өйдөөн көрбүтүм. Наһаа үчүгэй. Бу место занимай даабытын диэн маны күүрэ гынар оҥорон. Диэх, оннуттан наадалаах иргэр бартын дьин иһаан буллаа ди. Маны меттон размерынан тугунан барытын бэҕэр хөптөх гынан оҥоһуннаан ди. Олар аты полка Көнно бу хаамай наадалаах инструмент диэн. Бу бааллар. Мантыка тоҕо көрсө үлэ табыллыбат. Бу измерительный инструмент диэн. Бу тумштан кин диэн бу Электронный бар. Манныктар да? Манныктар, аха. Сыраһыны бу лазер, угольник, бу барта цифровой эмиэ оннук. Бу, например, Ахайыргар почти ким Биир икки тугунан дьэ ким да почти манынан туттубат, аҕыйах киһиэхэ бар. Дьара? А так Белгородка олорһоттахпын дьоҥҥо баттыар бар маннык. Бу Благомер Центральный тоҕо хоскораттарга диye. Благомер диэннэ маннык бу мас влажныһын көрөҕүн. Ээ, тоһеха кызын наһаа наада булла дии. То есть көрөн бу нор диэн көтөрө буолар нормально, сухой диэн. Инчэҕэй маа харазы күндү. Онтон хутаалаттан плесень иин баҕа булар булла дии. Плесень буолбат мас курдааны тохто каптааны кыччаан берер. Усадка диэн буолар. Оннук эмиэ буолар. Ол хайа барар хайыр. Үзүн маннык бэйэт манын кэмэйдэн тохтугун оҥорон. Оторой влагалаах кыллаҕына? Ото влажный билин көрдүрөм. Онтон курдаҕыт да? Курдабыт аха. Аа, дьэрэ? Манна курдуаппыт, атын сиргэ курдабыт. Аха. Вот. Бу манна, бу, например, бу сухой тиит сытар. Аха. Влажный курдук. Ти барта бу нор диэн көрдөрөр. Олу барта уже курдуллууттар. Барта курдуллууттар. Инчэҕэй маһы киирэн көрдөрөр канаада. Көрдөрөр. Көрдөрөр дешэ баады. Бу тох диэн. Бесконтактный диэн. Ол таһынан маннык па. Ото мантыката хоҕоччоҕуна хайдах хайыылларый? Урут кадара на ощупь гынар Мас маннык сухой боларын тоҥсуйан хайаан тараһын эдик көрөр. Ыйааһынынан тугунан Бу контактный диэн бар. Мантыкаларын улам маннык анньаан. Ээ, тоһоҕо курдуктарынан. Онтон эмиэ инник фотокалан. Нол эмиэ. Сөп, сөп. Дьэ, онуттан эһиги отделкаҕытыгар хаамай уратыгыт, буочаргыт дигинаттан хайдаҕый диэххэ билин бу хобра хаацкалары көрө туруохпут диэн дьэ кэпсиэххэ эрэ үлэҕэр тугу ситиһэҕиний тугу хайдах үлэлии хатыгыный Онтон туох була дьон тугу баарбытынан оҥоро кинилэр бэйэлэрэ интернетке киирэн көрөллөр маннык маннык баар оҥоро биһиэнэ туох в основном классический Классическая диэн шлифовка, покраска, барыта туох оннук үлэ, ыарахан соҕус үлэ. Эһини туох диэн, наһаа дизайнер игин буолар наадата суох курдук да? Кими оттон заказчикка да? Суох, эһиэхэ холобура бу. Ок, наада булла. Наада хиндир наада да. Бу, аха. Мас дьүһүнүн иин тутун талыкка көрөккө наада булла. Вот, например, бу Тухчыккайби ступенькалары игин крейдирге эме просто эме маһы көрөн тохтугун крейдир. Мастер дива уруһуйун тухталаатыгын көрөс. Бу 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 хөрүбүткүтү? Бу бачачаска крейден бите. Бу ха туолин көрдүм эмээнэ. Кимиэнин бу заказчик кимиэнин модель маны бу хуруя дьот. Вот. Оттон хакаскыт хакас өттүнэн холобураттан бу эйгэҕэ төһө конкуренция баарый? Холобура, иһин туох чаккаһый? Тон хакас олаат кэлэр до манна маны дьартанын баҕара дьоҥҥо холобура хакааһы оҕолоро аларин туох түгэниин хуохта холобура. Отон бастаан хаҕылыырбытыгар конкуренция улахан этэ. Да. Онно сыананы түһэрэллэр, хайыыллар дьон дьон көрдүүр этэ. Вот. Отон билигин уже репутация баар буолан оннук. Билигин до августа занят. Оло бу билиҥҥиттэн. Аҕыс ый иннинэ иннигэр бара барар Аа, Уже дьон, например, дьиэ тутуон иннинэ даҕаны уже тахсан кэпсэтэн уже сөбүлэһэн Аа. Дьиэ, очоолох эрдэттэн хайаапкайын бериллэр эбит дьиэ. Аа. Кэллин да заявка бердим диэн оннук улин бу мен билигин хаан эт оҥором диэн. Ээ, ол гынан баран барыларыгар оннук диэн буолбатах. Барылар оннук буолбатах. Ээ. Ото дьэ хайдах оннук репутацияны чону ситиһиэххэ сөбүй? Биир секрет этэн да. Дьэ. Ити блин знаешь, покрыйдатын шлифуйдатын бутта. Ити бар секрет. Аха. Дьэрэ, күндүгүрээччилэр Үчүгүйдүк шлифуйдуокка, шлифуйдуокка краскалар. Бартын аккуратно оҥороккун наада. Эн репутациянан ол. Ол бар. Маннык көтүрбэккэ турустуун. Само собой же материалы им бата көбүскөн олуохтаах. Квадратик тобох буллай. Да. Дьэ, кырдьык биир туох бааны эттим, үчүгэй баайтык эттим. Аха, оннуттан клиени кытары үлэ эмиэттэн холталаах буолла дии. Клиены кытта, конечно, мне надо, дьону кытта тапсыахха наада, кэпсэтиэххэ наада, өйдүөххэ наада. Вот, түнүчалы хахалы самосула хаҥырыахха наада. Вот, онно кыбыстыбакка, дьону бэйэм предложение диэн Оттон эн былааны аан бастаан хаҕалыгар дьон хоҕотох үлэлээн хаҕалаабытын да? Бастаан бырааппынан хаҕалаабытым, оттон быраатым сварщик буолла билигин өрүллээбэтэ диэн буолбутум. Аха, онтон дьол репутация бу репутациянаңыт билигин уже дьоннор кытары бирге маннык хайаан үлэлэһэҕит. Ону дьэ үлэн хайдах хайаатай били урут хайдах хаҕалыыргар хайдах үлэлиир этиини билигин төһө түргэнник оҥоһуллар буолла төһө хайаатай? Потом бастакы заказ маннык боростуой полка. Аа, аха. Бугурдук полка. Аны үс күн оҥорбутум. Үс күн оҥорбутум. Ни маннык полканы дьэ. Аа. Олох хаҕаныаҕыттан ыраас олох тута хайаабыта диэн буолбатах чыллыыллыы. Оччолорго инструмент им хоппола барта илиибинэн оҥорон хайаан эппиккэ дылы оны үтүөннэн үчүгэннэн оҥорбутум. Оны ручной батон шлифуйдаан хайаан ньаайдаммытын үс Онтон кыра-кыралаан инструменынан хайаан тилбирэн киирэн. Отон алаата оҕо эрдэххиттэн били маннык уһанаар игиннен бутах ата да? Оҕо дьон аҕабынан иин дьиэ тутар этибит. Онно үлэлиир этибит. Вот онтон ол баар билэһин. Онно художественный школа яһын кебитин этсин. Оскуолаҕа. Художественный көрүү манна иһин наада диэн да эттин дьиэ дизайнер курдук көрүү Биир туох төһө оҥоһуллар буолла диэтим диэбити чона биир дьиэ отделката холобура билигин. Оттон отделка дел ырааһынай буолар. Просто отделка бар буолар, муоста тергайтын потолок маннык хаптаһын бырахтын Онтуган түргэн буллаа бит. там уһаабыта киирейин буолар. Үчүгэй оҥорор буолтун аккуратно. Онтон дьэ маннык дизайнерскай эйим буолан буоллаан, например, бу оҥоро сылдьар диэбитин биһиги полтора буолан эрэ Биир дьиэ. Биир дьиэ. 160 квадраттаах дьиэ. Икки этээстээх да? Икки этээстээх. Ону барта олох саҕаларыттан. Ол уратыта туохха сытарый? Ол дизайнерскай били оттон мастары улахан олох улахаттар бэрэбинэлэрэ Мастары оту дьиэ барта шлифуйдан битти. Аха. Барта туох бар маһа барта шлифуйдан. Дьэ. Аха. Барта краскалымыш. Биирдэрэ шлифуйдаабаккын, например, үстэ төттө шлифуйдугун. Например, дьиэ шлифуйдуурбутугар маннык бастаан маһыттан көрдүлэр көстөр это курдук буллааги. Маннык бу алта оннаах диэн зерно бар крупный. Манныгына шлифуйдуун улаханын улаан. Бастаан маннык. Бастаан аха. Онтон боҕоһуннаах диэн кэлэр, боҕоһуннааҕын көннөрөн биэрээн, мини-мини. Арыйаха. Или бол сүүс сүүстээх диэн бу кэлэр. Потом 120 диэн кэлэр. То есть кыччаан кыччаан э улаан улаатан иһэр. Оччоҕуна олох били маннык гыбгылааткай. Гладкай болар, например, бу адресу маннык гладкай. Бу уже вручную краскалаан баран, бастакы слой краскалыгын или грунтовкалыгын, например. Онтон же бу манныгынан вручную стенами, например, бартан аалаан. Тоҕо иһин кырдьык ый балтара даже хыл диye курдук болар, аха. Ону бу мон диэки слойун краскалыгын. Надо улаан үс слой краскалыгын. Тем дьон хайдах болар. Уонна биһиэнэ под ключ диэн плитка, электрика, сантехника бата киирэн турар. То есть мас эрэ буолбатах. Электроника өттө курдук. Оттон плиточниктаахпыт. Билгибилир электроктар бааллар. Комплексно киирэ аалбыт. Уонна, например, плитка уурар кэннигэр биһи уже атын бэйэ-бэйэтинэн дьарыктана. Ол иһин бириэмэтэ маннык уһун буолар. Ачаны иһин хаста хакаас оҥоһуллуон сөп курдук буолар да? Хаста кара ылбаппат, потому что биир хакааһынан үлэлиигин да? Үлэлиигин, онно ол быыһыгар кара-кара үлэлэри ылаҕын. Отоннук барыстаах да? Нормально. Аха, хайанар хин үчүгэй. Онтон дьэ хайдах быһыылаахтык оччоҕуна үлэлиигитий эһиги маннык хин бир уже маннык туох баар буоллаҕа дии система диэбит курдук да хакаас кэллэ на холобурай хатаҕыстылар болдьостугут көрүстүгүт дии онтон дьэ тиийэҥҥит туох үлэ хайыырын көрөҕүт да Оны дьэ үлэҕит барыта услугата хас биирдиитэ отдельно отдельно. Потолок отдельно, муста отдельно иннин да. Муста раһыны болон сөп. Плитка болон сөп, ламинат, кварцит. Мас муста болон, оны бартын отдельно ааҕар буллаан. Сөп, сөп, сөп. Оны болбатах. Например, аан туруорар эми ким эрэ готовый ааны туруорар магазинтан план, просто наличниктерин эрэ туруораан. Сөп. Материалтан эмэ тутулуктаах, например, миэхэ бу бэс сытар, тиит сытар рааһынай материал бар, кедр бар, дуб бар. Ол эмиэ кинилэртэн ыйытаннын Сыаната араас-араас. талаһаҕыт диэбит. Хаамы чэпчэкитэ бу биһиэнэ бэс. Аха. Онтон тиит кэлэр, онтон тиити кытта кедр, онтон хаамы ыарахан дуб. Алта хэттэ төгүл ыарахан. Ну правильно. Онтон үксүн бу хаха хиригэр оччоно ханнык туох үчүгэй? Ити мастартар бары да үчүгэйдэр. Мен Дьиэ тутарга. Тиитинэн үлэлиэх Потому что более прочная, кытаанах, Наҕа соҕус буоллахта. Ох, тиит наоборот кытаанах. Бэс, например, бу тиит сытар дии. Оннук гынакын бу тыҥырахтан аалын сол хаалбат. Онтон бэскэ кыратык хаалын хэп. Кыратык бу, например, Москва маннык кыннын даҕаны бу тыҥырах буола хаалаабыт. Ай, бог нас. Бу тиит, например, бу бу маннык көстөр. Мактык канада күскэ. Дьэ, дьэ, дьэ. Отол дуб диэн уулаллара хатыр онно вообще қана. Дьэ, онтон холобура потолокка били муоста аалыллар, хайыыр, били кэһиллэр деген буллаа дии. Онно хигиттэн үлэлиирэ уратылаах дуо диэн театр тухтугун материала дуу эбэтэр үлэлиирэ дуу хадара Ото материалын тала хатыр буллан үчүгэй оҥоротын үчүгэйдик. Отуна материал эмэ атын атын буолар. Например, бу сорта мөлтөх. Вот маһы талыы өттүгэр ааһаа Бу сорта мөлтөх БЦ диэн. Бу рабочий стол буолар, верстак буолар, онон үчүгэй талахатаах. Бу холобура маннык маһы көрөөр. Бу маннык мас буолла, бу уже экстра уонна А класс буолар сорта. Миха бу мастар барда билдерди. Да. Это бу Айдан көстөр да? Мутуга хоох, хайдыта хоох буолуон наада, смолота аяк буолуон наада. Мандыгада аяк тиэ. Например, бу уже Б кэллэ. Мандыгада элбэх. Бу бу мутугун эме көрөҕөн, бу например, живой, мечелы живой мутук диэн буолар. То есть бу туллан кэлбэт, маны хаалаабыт. А, ну, ну, биир кэмимсэ. Улин сорт А, Б диэн буолар. Маннык талаан. Ол сыанатыгар эмиэ өнньүөр, например. То есть биир хаптаһантан үчүгэйин талан оҥорор буллаан дии. Хайаан тахарда? Бу манны ингуду холобура уже. Да, бу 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 уже куһаан. Бу туллан кэлэр мутук. Дии. Биллэр эбит кырдьык. Ай. Туох лүггэс буолла. Чувай. Бу кедр диэн мас, например. Бэс, например, быһытар. Атынатыннах сааха тын гына бэс диэн. Ото маннык хурааһыннара инатын курдуктар же. Бу кырабай хурааһыннар. Бу более плотный, он имелес токкуруйар немесе. Хобро лехкер дебилин очана хайдагай. Кинене камнаһа дьэнне болар. То есть туора куһааны оҥорбут буоллаҕына тохторторунах курдук. Диэн да? Качествота мөлтөх буоллаҕына Оҥорбут да буоллаҕына. Минимальный Ну, көстөр сразу. Сүрэҕэ ки ыттан уолу билэрэ. Хараба Бэйэтэ бар сүрэҕинтэн. Чыны хас бидди киһи хаалбат диye бу даҕа. Үс төрт болон едик постоянно. Ото нар биир оттон костяк кудук бар. Бар. Сөп. Уна жаттан бу үлэлиэн баҕалаах аҕалыан баҕалаах дьоннорго лаата чоҕуна аҕалыыларга басаан таһаҕалыырга туохтун бээн бээн уппуккуттан көрдөх эн билии холбор тугуларытын этэй бээн хадах хаҕалыан этэй хаҕалааччы бүтүн буолар холобура. Это главное киһи үлэтин сөбүлүөн наада. Так, конечно, хаччы эрэ диэн бу ыарахан үлэ. Хаччы эрэ диэн үлэ таххана манна бухан барыга хоохин. Байыккын баара буолуохна ушатын командир. А так бу киһи сөбүлээн маһы тур. Маһы үлэлиир. Маһы билиэххин наада. Ну, постоянно үйренен сылдьыаххын наада. То есть уларыйа турар. Тенденция Саха инструмент кадер хаҥа маннык туора урут бириэмэ тардар тугу оҥорор этин ону туора ким эрэ тугу токуйдаан оҥорор буолар диэн хайаан оҥорор. Постоянно үйренен Бу билигин хобура тоҕуларыы бар буолла ылаата. Кэмҥэ аха. Туох маннык үксүн хаха хиригэр хайдах хайыр буолулар. Уже шлифурут, например, шлифовка дьон наверное туттаҕар эбит. Ирдэһэ барбат этим. Билигин уже баҕараллар. Көстүүтэ ин уже ураты. Например, ити арыыннан краскалыыбыт. Туох киһини министеры. Удин Орунан краскалыырга шлифовка таһаанар Ушпааны шлифуйдаммыт мас атын краскалатын кытар. Чонно болҕом тугурук канада. Пиралдаакка шлифуйдук канада. Хаама чона эһиэхэ үлэтэ шлифовкаҕа. Хаама үлэтэ чона. Саҥа само собой бу маһы көндөрөх канааны көбүс мас диир. Оннук те. Бэйэтэ тупсараан дин. Бидде хайаҥаһа хуох, быыһа хуох. Бу маннык Маннык буолуохтаах. Дии. Дьэ саҕалааччыларга онно үлэлии да сылдьар дьоҥҥо наһаа үчүгэй сүбэ буллаа дии Саҕалааччыларга тоҥ туох инструмент буолан инниэххэ. Качественный уонна. Качественный инструмент. Билигин, например, бу хаһан успейдаан ылбытым. Билигин хаһан биһэн тынча албытым, билигин бу маннык уже оҕон тынча булбут. Бен. Бу мантыкам, например, Сыана күн аайы гаран иһэр. Это билигин күз биһэн булбут. Хайын аайы, например, туох проблема болар. Учуталлар, быраастар отпуска тахсаллар буллаа ди. Улен отпуска кемер үлэлииллэр. Улен хыңын түһэрэ хэл. Да не могу түһэрэ. Өтө түһэрэ үлэлииллэр. Боско билэр тиккэ. Дианы тобулун хэтта. Наһаа аскайын диэбит кырбаччан мүннэ халаа Улин чэпчэкиэ кэпсэтэн баран и тебе кыһаллыбакка оҥорор. Например, зачем ему лишний раз шлифовать струстуулларыгар. Биир струстуурбуттар эмиэ бастаан бу манан струстуурун, онтон оннон диэн струстуурун. Бириэмэ бөҕө, туохтара бөҕө. Олох физическай үлэ буллаҕа дибитта. Он хөп, онтон дьэ ити чубатык баран истибит, холобура хааму манна инструмеҥҥа диэти өссө. Да постоянно үөрэнэ сылдьыахха наада. Хайдан иһиэххэ наада хайаан Сүрэҕэллээбэккэ көҥүлүлүк кыра Дьэ онуттан баҕа санаастыахпын баарабын, холобура бу түмүккэ буллаадьы отта бүтэн эрэр ону түмүккэ бу бэйэм тон баҕа санаан былаанын Мен былааным да аха баҕа санаам диэн оттон Туора атын тукуллук Өссө атын туоҕу эргиллэрэр да? Сүүрээни, хайысханы. Холобура, ханна хайысханы ханыы сылдьарын булалар? Аа. Табылына, табыллы. Аха. Ол мата толкуйдар бааллар. Аха. Тыгыдьык оннук буоллаҕына киһиттэн хаҥаны хаҥаттан киллэрэн истэҕинэ оннук табыллар. Табыллар буллаа диэбитта кырдьык. Сөп. Бастаан бу например мебель оҥорор этим. Остуол, лоппос, үстэ арыллан үстэ булдубутум. Бары охпулга Даже истермен олар качын охпулар. Ден онтон подкастанытым, онтон эмете теннен кere кere ман каста Бу бу леләбитим де Кас 5 жыл анарат, 5 жыл анарат төрт оқыбытым. Сос контракт өсү. Онну аяқ Онтон мен улунан баран жаһаглаабытым. Отделканы. Отделканы Квартира ремонт Ну, маһанан эрэ дьаргар буолуох маһанан эрэ тохтаабаккын. Эн тугун да көрөхтөх. Атын титишник үлэтин, рецептер үлэтин, сварщик үлэтин, ну, бартан хатыккыннар. Эх, хас төттүн хайдылаах куханаада да, табыллаах. Табыллаах. Или конкретно биир тугу эрэ талаан мин аан эрэ туруорабын, онно чисто аан эрэ туруорабын. Оттон оччоҕуна ханнык арый барыстаах оҕуһуй бу ол аан эрэ диэхпин эмиэ хөп диигин дии. Ол эмиэ хөп аха. Например, док инструмент наатуох да. Примерно мен ааҕабын 300 400 тенче. 500 тенче надо. Бастакы вложение. Бастакы вложение. Аан туруорга, тунатыкканан болбут. Сөп. Аан туруор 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 барахтан. Соннук үлэ деккайапны хайда эрэ миэхэ мне интересно было. Холобура рутина биир эрэ буолар бииртэн биир биир биир. Мен маннык даже блин заказ ылар тала талабын өс. Мен тоқтаа. Манан оҥорум, манан оҥорум. То есть чэпчэкитин уже чэпчэкин урут чэпчэкин талар этим. Мен маннык интеллигентный хоҕу талааты үлэни. Сөп. Эйха бэҕэн эмиэ тын. Иигин Постоянно биирин биири оҥорон сылдьар буоллахпын. Сөп. Оттон ол иһин хин бир туох була. Ол августка дылы заказтааҕын оттон хин бир хитиһии туох бэйэн көрдөрүү бу хэптээх үлэни талбыппын диэн показатель буоллаҕа диэххэ нуччалыы. Оннук буолаа. Дьэ, ол иннигэр эйиэхэ олох эми ситиһини баҕарабын. Бу үлэн өссө упсан, өссө хайаан хайдан, хатын хайысхалар өссө көстөн диэби курдук өссө элбэх холлор көстөн истиннэр. Ситиһини баҕарабыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэр, манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Барыс биэриини көрөн барыстаах сылдьын, көрсүөххэ диэри. Махтал.